Diam itulah kesempurnaan ma'rifat ma seseorang yang sudah mengenal akan Allah. Tu kalau lisan tu diam tu maknanya jangan disebut tu diam. Diam yang bagaimana? Ia ya tentu diamnya di dalam paham. Paham yang bagaimana? Paham yang dalam keheningan tu. Hening. Hening yang bagaimana? Hening dalam kesadaran. Nah, sadar yang bagaimana, sadar dalam kepatuhan, patuh yang bagaimana, patuh di dalam keimanan. Tuh, dia pagi mau disebut lagi? Itu, abang, itulah pengenalan diri kepada Allah. Itu, kalaupun disebut, kalaupun diceritakan, kita ingin menjelaskan tentang siapa Allah itu, siapa kita ini, siapa Tuhan itu, dan siapa aku itu. Namun kalau sudah paham siapa Allah siapa kita, diamlah di situ. Karena dia cuma yang ada. Kita nggak pernah ada. Yang ada itu hanya Allah. Kalau yang ada itu hanya Allah, kita nggak pernah ada. Lalu siapa kita di? Kita inilah yang dikatakan kenyataan untuk memandang nyatanya akan dirinya yang awal, yang akhir, zohir dan batin. Kita ini tempat memandang nyatanya, zatnya. Tempat memandang sifatnya. Tempat memandang asma dan afalnya. Karena insan itu tempat memandang nyatanya, zat, sifat, asma dan afal. Maka disebutlah insan itu ujudullah itu. Nah, disebut insan ini ujudullah. Pertanyaannya Bapak Ibu, kenapa insan disebut ujudullah? tempat tempat memandang nyatanya zat sifat asma dan af'al itu dia karena insan itu tempat memandang zat sifat asma dan af'alnya Allah disebut wujudullah itu yang dikatakan namanya ainullah ainullah atau hakikatullah Itulah nyatanya Allah, itu yang sebenarnya sebenar Allah itu. Tapi ingat, jangan ada pengakuan diri Bapak Ibu itu menjadi Tuhan. Itu yang perlu. Sadari, saya sadar-sadarnya. Ingat, seingat-ingatnya jangan ngaku-ngaku Tuhan. Apalagi jadi Tuhan. Sadari saja bahwa diri kita tidak pernah ada selama lamanya. Sejak mula ada yang pernah ada, cuma Allah yang wujud, Allah cuma yang.